Karawa TV presents Monguno's Diary, a telecast of the golden strides of Barrister Muhammad Tahir Monguno, Chief Whip of the House of Representatives, Federal Republic of Nigeria. Hello viewers and welcome to the second verdict of Monguno's Diary, a record and telecast of the golden strides of the House of Representatives Chief Whip and member representing Monguno, Marte and Nganzai Federal Constituency, Barrister Muhammad Tahir Monguno, in his quest to build resilience in victims of humanitarian crisis and his constituents. In his continued efforts to alleviate sufferings of his people, Chief Whip of the House of Representatives, Barrister Muhammad Tahir Monguno, facilitated the establishment of 10 national identification enrollment centers for the 10 local government areas of northern Borno, equipped with computers and other accessories, providing free services to the good people of the area. Samno dono kuwe, samno Northern Borno ye, yala Borno ye, Barrister Muhammad Tahir Monguno ye dozǝ jama mewo sabsǝna dǝ kǝla national ID card yen. National ID card adǝ kasu dimin yen kal, cida dimin yen kal, awi dimma shi baro monjin bawo. Anna kado local government mewu yala Borno ye soro sudu gǝnazǝ leno kam nono. Anna kado ali yala Borno ye dǝ zauro na kozǝna ro Barrister Muhammad Tahir Monguno shiro askǝrnyena. Dalilzǝ ande yala Borno ye adǝ national ID card dǝ sondin bawo. Kam sala fajere sali lezǝ lere gaya ma sondin bawo. Illa dǝptojin illa kawo yakkǝ maro dayin. Anna ka kusuna samma zǝlmande lan. Ishe lanci dena ye local government mewu so samma so awanza in cida ye mbeyi. Ndu yaye isimiya nyi kam do Monguno yen, isimiya Monguno kammumin. Kaga yen, Kaga kammumin, Kuwa yen, Kuwa kammumin. Anna karo zauro shiro askǝrnyena. Zauro shiro askǝrnyena. Dalilzǝ shi adǝ kam dono kasada yaye, awo sǝdi nozǝna yaye, jama mewa chisǝna yaye, mukondin rozǝna yaye, lamar democracy ye nozǝna. Dalilzǝ siyasa dǝ sha dimin no olono ma adǝ mangǝlawo. Amma adǝ dimba gullimiya nya jama yaktuwi. Nankado, gawonzǝnan baranzǝ Professor Babagana Umara Zulum MM9, gamna Borno ye, sawi soro andiya kǝna ye kolzǝ, ngudo ye kolzǝ, andiya Borno ye gabadaya so, anna kado local government Borno ye do soro, laro shindiro lezǝna, laro yakkǝro le kai, local government shi yakka diyewa lezǝ funo bawo. Anna kaduro, ku lezǝ am jama mewu barezǝ guzǝna ye, bǝlanzara kalaksǝna ye, samma leza barezana ye, ala bara sǝkǝ kam dono, ngalo barezǝna, ngalo sondǝna, kam arǝm barezǝna, arǝm sondǝna, ngawuli barezǝna, ngawuli sondǝna, kolji barezǝna, kolji sondǝna. Anna kaduro shiro askǝrnyena, ala kǝmande, shiro kawu kuru bara yimana ce, ala kasadǝ dono, ada kozǝna cizǝ dazǝye, jamanzǝ Borno ye ya, sǝliwuna ye, huwero sǝliwunne, Professor Babagana Umara Zulum. Ba a Borno State ba, a Najeriya ma MT Monguno ya kai mutum ɗaya. Don ya riƙe talakawansa. Bakin Marte, Monguno, Nganzai, area da yake wakiltar nan, mun zaɓe shi at least yanzu zai kai kamar shi sau uku ina ji ko sau huɗu. To wannan ɗan talikin a Borno State inda muna da guda uku irin shi, wallahi tallahi talakawa ba za su shiga kunci ba. Saboda haka abin da wannan ɗan talikin yake yi a zone nashi nan, kai ka bar maganar Marte, Monguno, Nganzai. Wannan ɗan talikin a halin da yake cikin nan, yau a ce local government 10 nan a ƙarƙashinsa suke. Wallahi tallahi matsalan da muke ciki a arewacin Borno nan, da izinin Allah da yanzu ya ƙare. Barrister MT Monguno andiro cida yala Borno ila sǝdǝna dǝ isawuro zauro rangge isamnyin gullimiya raktǝ isawuro monjin bawo. Moto yelan moto adadin zǝ ba isawuro monjin ba kada samzǝna. Fato yelan fato dina ye dina kam samzǝna, makaro yado yelan amma makaro sarina, kunguna yelan kunguna kam macina, nyari kam yala Borno ye so, nyari kam yala Borno ye gǝnyi so kwata kwata maro shi nozǝ. Kwaya ye cindǝ makara ande buro ma fandena. Nuwande fandena, ndulindero sǝdǝna, andero sǝdǝna, alhamdulillah, kǝjimande samma soro sǝdǝna, amma kwaya ye sǝmbari, sǝdindǝ makara, ala sha kolzu, ala watǝ manza, saiya sha akai suru. Karu kǝjidǝ cinzǝma bawo. Dandalinzǝ dǝ manayen gulliya dina wajin. Baranzǝ Barrister Muhammad Tahir Monguno, Chief Whip Nigeria ye, shiro askǝrngǝna, wuro moto ngo gozǝ cina, lenge jamairo faidangǝ, Partyro faidangǝye, lardǝro faidangǝyero motoro cina, awo shiro gulte bawo, zauro shiro askǝrngǝna. MT karǝngǝ Abujaro lezǝnadǝ. Andi lardǝ adǝyero kurodǝ Nigeria lamar awo Nigeria suna fal ye indiye. Daji adǝ nankaro ku lamarnzǝ kuratǝ muradǝzo. Kilo lenimiya buhu 200 do buhu 100,000 no walja yoyi. Adǝ nankaro lardǝ Borno ye bar musamman maro lardǝ yala Borno yero awo ngu barazǝ Chief Whip ye sǝnna. Bande Njimma. Shilan kǝrtǝ fandenama, daraja fandenama. Bande Buhari yero askǝrnyena. Gumnande Borno ye. Bana Umara Zulum. Nduma gayǝrzǝnyi, nduma wazǝna ye ba. Gumnande adalla. Gumnande bara shiro askǝrnyena. Barista Mohammed Tahir Monguno awo shiro gultiye ba. Awo andiro shiro awo gulliye ne ba. Awo shiro lanno gana ye ne ba. Siyasa ye adǝma awo gadozǝnawo, siyasa ye adǝma awo sǝranawo. Kam gonǝm karnǝm naro ikǝmiya, nǝm kammǝm du nozǝna, naptǝm nozǝna, citǝm nozǝna, buniya kausa so kǝlandǝn gǝnǝktindǝ, kam MT ye Bornon, wallahi sawun zamzǝ ruyende, alhamdulillah. Shi awo naptǝ sǝrunadǝ gomna shadǝ, taxes gomna adǝ sǝru. Gomna shadǝ shiye kore cizǝ dazǝna, nonǝma jiri dimi yayi, state government na gai awo dai legislative ya dǝ gade de. Da tunda wuye gomna yar amiro bana sǝdin da wuye kolle ngawo gomna de take. Wuye sha banange awo dai sǝnana sǝnana kolzǝna ma dǝ wuye juwa hake. Gomna ye bare ja shi juwa zai. Woktu lan shi baranzǝ gomna har soma cirna rukuna. Wallahi kǝla Northern Borno. So andi Northern Borno ya am kurandi do karata ma adǝ. Hangal gǝnaza. Zauro kutundin kǝreye. Isa bana gomna do bana sǝdǝ. A gomna ye sǝdin ma adǝ ro tallafi sǝdǝ. Yo shi kwa moko gaman yakǝm gonzǝn ma ciza de sǝdin wolona. Am gapsǝnar ay jezai. Baranzǝ gomna Ala sha sǝru. Kuru jamaande samma gozǝ bularo kalaksǝna. Suro bularo kalaksǝna lan jamaande samma so am buron lezana ma barenza sǝdin, kǝrmaro lezana ma am barezana de bara lan paidaten. Kuru kǝmaro nduso kulo sa de maro lo badizana. Sau ade nankaro baranzǝ gomna Ala sha kolzǝ. 2023 dǝ insha Allah Rabbi. Government House man sulu yaye. Ande cida dǝ diyen ne, kuriya kude ne, MT ye senator yala Borno yero dangar kude gǝna yen shi fanzǝ mbozǝ kuta. Kǝmande, wuro moto zamsho. Ngo shata ke gam dangǝna, moto gǝretu ke dangǝna adǝ masho. Ade. Gulngiyaye waltǝ ke gulnyin. Gulngiyaye waltǝ ke gulnyin. Kuwero senator, bariyero senator, kurma matsayi do kǝmaye daana ma namzǝna dǝ ma senator dǝ farzǝ kozǝna gǝnya. Senator Hassan ma wushe sǝnna ma dǝ sǝdin yayi. Kuru fuwuma raksa sǝdin bawo. Nigeria dǝ kap moto samzain sǝdin siyasa wuye nguwu. Kwa miya son moto kanyiye de isodǝ sǝraksǝya kammo sǝdin. Kanyiye de isodǝ sǝraksǝya kammo sǝdin. Kanyiye de isodǝ sǝraksǝya kammo cindǝ. Konga sammaro zau. Ala yanzǝro zanna nyamaci. Ala yanzǝ awanza soro zanna nyamaci. Kǝmande Ala awo shiro tǝmazǝ yinci. Ala na adǝ akozǝnan sha gǝnazǝ. Amma kam sǝdǝ nozanyi kuma loktu declaration de ro gozana. Declaration dǝ dena tusǝna ya. Kirawa nyima lasuwa koruma ye samma nyiro bayan dǝkǝna ye. Senator ro dazǝna yala Borno yin. Ayima awo gǝrata ba. Kam dǝ shiye gade mbe isǝrana sulu ande luyena. Bune yero luyena, kausu yero luyena, MT for Senate 2023. Come rain, come shine, gulngǝna ya nyiro las. Dai Ala kǝmande andero jirero tawatsu. Dai ngawa den, baranzǝ gomnande Borno ye, Professor Babagana Umara Zulum, MNI, FNSE. Lezǝ yala Borno yar kazǝna ye kam nado yin kam so a samma solu barezana ye Ala bara sǝkǝ. Kǝna do yin ngawo ye andiya zǝkcin dǝ fulutǝna dai Ala sha kolzǝ, Ala zuriyanza bararo sǝdǝ. Ala kǝmande lardǝ ndero nǝlefa sudu. Dai am kura ande do yin yala Borno yar ku yala Borno ye gulum kam ngawo MTN surin bawo bawo. Karawa TV presents Monguno's Diary. Kam sambisoro muradǝ jamara masai gǝltǝma, lambi jamara mai gǝltǝma doyi. Barista Muhammad Tahir Monguno do sǝngalwa yala Borno ye lan suwandǝna. Ade apima yi so muradǝ jamara masai adǝma ada bunin kausuno shawma baro gǝljin nankadro. Su Barista Muhammad Tahir Monguno adǝma adǝ ngawo doyi gargam doyi yala Borno ye damdǝman gargam lardǝ Nigeria ye laman tada shimma samana. Apima yi katab shiye gozǝna adǝma adǝ sambisoro jamara maso ada ngǝwom gǝlfu diyau jamara masai adǝma ada ata doyi kǝndaram jamara masai da punguro yado dǝma. Kam do ilmu mai ro gana ye Rashid ye Barista Muhammad Tahir Monguno dǝ sambisoro kanjimari jamara masai da zǝktǝna muradǝ jamara masai gǝltǝna kadro. Ngawo no yala Borno ye lan man isappo lardǝ samma son nduso duyo son nduso isha nozǝna. Kam do sǝdǝ surna ye futu Kanuri ye gulzǝna dǝ, kam do kǝna ba la sha tayo sǝdǝ surna wujir do shima Barista Mohammed Tahir Monguno do. In addition to his core legislative responsibilities of lawmaking through bills, bringing the plight of the people to the fore by the way of motions and petitions, Barrister Mohammed Tahir Monguno has touched uncountable lives, empowered more youths, provided infrastructures, sited more impressive capital projects in addition to changing the political landscape of northern Borno for the betterment of humanity. Barrister Mohammed Tahir Monguno has also been at the forefront supporting and complementing the relentless reconstruction, resettlement and stabilization drive of Professor Babagana Umara Zulum-led administration through ongoing road constructions and rehabilitation, support for agricultural revolution and uplifting the standard of education, building of modern classrooms, among other state-of-the-art infrastructures. In Borno, we are having the issue of insurgency. So we talk of our education is downgrading. So now MT Monguno is doing this to upgrade the education in the state. And so also he is doing the best, I will say best, because in our northern side, I think it's MT Monguno that is doing all these things. I don't know any politician that can do this. Only MT Monguno. So MT Monguno is doing best to improve the education sector in the state. Kǝla Barrister Mohammed Tahir Monguno yen awo manatǝyema bawo. Monguno adǝ tuldǝnaye, kasaldǝnaye, kwaliro sokǝnaye. Sola baksuna bune ma riwula yede. Monguno adǝ na misal me mbema. Yala Borno yero kara amma Dubai ma kozǝna. Ngawo adǝyen monti duli sǝna naro gardǝna. Am kuraro monti Federal Polytechnic andero gozu yalan sudu nara sandu sa Monguno local government shima santa usa. Sudu nan bana am kura Honorable Barrister Mohammed Tahir Monguno monti suku donza awo nji doyin sudu kura nan water project doyin water million 600. Nji shar fato Mongunon gayi ma bawo. Awo shiro gultiye do kwalta ngo kǝmaro kuru sidin. Monti ayin so gade so kamanza so samma soro bulayin awo sidin ma bawo. Kam shiro awo la gulja kam shirma dai wande Barrister Mohammed Tahir Monguno zirintǝma gayi ma. Shiro askǝryana ande kam Monguno ya marte ya ngaza ya duk so shiro askǝryana. Ko konno fandena nguronde bune ma alama balte de nur konno lantarki fandena Ala bara sǝkǝ. Nguronde shiro askǝra dena kuru ngawolan ade bana pompo meso andero sǝdǝna kǝmamaro suro bulayen. Ala bara sǝkǝ pompo ma kada nji kǝnzaye afu njiye taidazǝ tuwandǝna shiro kurnondiya fǝleyena kuru kǝmayero kǝla koltaye. Kǝmaro cidajin badizǝna shiye ngo shi lai nguronde ya lai ya gadiya samma son cida Ala bara sǝkǝ kǝmaro ǝsana badizana ande shiro awo diyen be ya kurnonde bas shiro fǝletiyen. Abun da Barrister MT Monguno ya yi mana mun ji daɗin shi. Kuma har yanzu ma yana gyara mana hanyar mu. Mun ji daɗin hakan, kuma tallafin da yake mana shi ma mun ji daɗin mu. Allah ya sa mishi albarka. MT Monguno ya maida Monguno kamar Abuja, mun ji daɗin hakan. Kuma akwai abu da zai dame mu, ba mu da sabis. Da a ce akwai sabis, muna da numban shi ma za mu iya mu yi magana da shi, kuma rashin network wannan shi ma yana damun mu. Mun gode mishi ma MT Monguno. Abin da ya kawo mun gode mishi. Da wutar da ya kawo, da kwaltar da ya kawo, mun gode mishi. Ngo ari suro monti Ajari lan dayana suro primary gulzǝn Ajari primary surodǝn. Taidaza kǝmaro ngo ya suroyin cida sadin, garre sadin, kurson kǝmaro duli suron kǝrazainne, kokori sǝdǝna kǝla monti adiyen. Kǝla ngai flyover la so, awo la so ya yandi yo sǝdiya rayena. Tunda mulkinzǝ nankado. Kursun ande kǝlanzǝ ranye zǝkten. Mun nuna goyon bayan mu zuwa dare da rana da safe. Kullum muna mishi godiyan mu. Mun gode mishi sosai. Mu dai ba abin da ya kamata mu faɗa mishi illa ba godiya ba. Irin su yanzu anguwan da muke wannan Ganari ne. Ko da daddare ka gani kamar rana ne. Pompom adǝ suro bǝla adiyen ga amiya nguro bari baro tudǝna, kwalta adǝ sasana, monti suro bǝlayen, monti sasana, suro bǝla Mongunero kausu ga am bine ka ama samma so konnu bulpak security ndarson be konnu bulpak sola baksona leyi son leyi kura lunguya samma so sola bulpak sǝkǝna. Pompom adǝ nji adǝ bine kausu anduso njiye sǝdǝna. Awo nguruyena kǝla kǝrmainzǝyelan, ku awa baba kada bǝlalan fandena. Andero fesin pompom cina. Kǝn indimi konnu andero sudǝna. Kǝn yakkǝminzǝ kwalta. Kǝn diyominzǝye kurson bǝlan taidazǝ taimako sǝna matasa banajin. Amma tala-tala gana ngǝlau ngǝlau taidazǝ banazǝna kǝladǝn koskoriye sǝnna. Nasha kasuye amwo cina taidazǝ godiya shiro dena mǝrna dena. Aima gade Ala kǝrmainzǝro kǝrmainzǝ asǝra ande shiro gulliyen. Awo do ku Barrister Mohammed Tahir Monguno andero yala Borno yen sǝdǝna dǝ taidanye shiro askǝrnyena. Yala Borno yelan futu gomnande kanji molima Professor Babagana Umara Zulum, amde yala kalaksǝna fuskanza farakke diye, Barrister Mohammed Tahir Monguno dane waltǝke fuskanza ado nur irakenzǝ. Youth leader nde 50 yala Borno yero goftiri falfal cina, leno wande nǝptadiye namuyi, wande majalisa namuyi, luwo cino shindon dano yutando gono lenonzǝ. Andero goftiri falfal youth leader ande 50 yala Borno yero cina taidanye shiro askǝrnyena. Chairman wakil herye dǝ, adǝma letoramzo. Kam soye gulnzǝya gonimin ga, adǝ shima jirewo. Gullenaye, kasasǝ gozǝnaye, sǝdinne da, Ala shiro na shima da Ala shiro. One of the dearest things to Barrister Mohammed Tahir Monguno's heart is to see students blending with current realities and raising to the bar of contemporary times. This prompted the need for the federal legislature to sustainably support the students with information and communication technology gadgets, computers, in addition to scholarship within and outside the country. The first and newly established Federal Polytechnic in northern Borno, situated in Monguno, the brainchild of Barrister Mohammed Tahir Monguno, is not only enjoying series of interventions from the benevolence of the federal lawmaker, but the institution is getting historic facelift in all ramification, with huge amount of funds earmarked to build hostels, perimeter fencing, among others. For us to develop as a state, we must invest in education. That is why I'm asking all stakeholders, people that are of high places, to come and donate, to come and follow suit, to come and do what MT has done. His contribution to humanity and the fact that he identified this problem has highly delighted me. I'm so flattered. In fact, I wasn't thinking of it. When he called me and told me, I was so happy. In fact, in addition, he also said he's going to give us a hostel worth 500 million naira, both girls and boys hostel. So, as a stakeholder, he has done well. But just like Oliver Twist, we continue to ask for more. But this contribution is a wonderful contribution to the Federal Polytechnic, and it will add value to what they are doing. In fact, the buses are new, they can even use this to travel to Abuja. They can go to Monguno and others. And I think this is a new polytechnic that at the beginning, the student capacity might not be more than 200 or 300. And I think these buses, for the time being, can also serve the purposes of providing the needs of the students. Therefore, we remain eternally grateful to the member, and most importantly, down the northern part of Borno State, we don't have any tertiary institution. By establishing the Federal Polytechnic in Monguno, government is trying to bring education, tertiary education, to the doorsteps of the people of the northern Borno State, of northern Borno State. By contribution that we receive from the honorable member, with other contributions that we are expecting both from the federal as well as the state, I hope the polytechnic will be ready to start up soon. What we are doing in terms of water project, road project, electrification, building of classrooms, like the 500 million naira that has been allocated in 2022 budget for the purpose of building student hostel. All these things are done geared towards bringing dividends of democracy to the doorsteps of the people and complementing the effort of our indefatigable governor, who has been traversing all the nooks and crannies of this state with a view to bringing dividends of democracy to their doorstep and then bringing succor to their lives. Let's now join Bishara Shatima Kubri, a student studying in Germany, who will tell us more about the significant breakthrough of the House of Representatives Chief Whip, Barrister Mohammed Tahir Monguno, in sponsoring and supporting the educational pursuits of students within and outside the country. It's a reality and a fact that the great gesture of Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno, the Chief Whip of the Green Chamber, has dominated the entire northern part of the state. The humanitarian services Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno has been rendering is beyond his federal constituency, but is across the entire 10 local government of Borno North. In this regard, I would like to use this opportunity in order to register our sincere appreciation to Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno for providing dividend of democracy to our dear people. As a member House of Representatives, Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno, the current Chief Whip of the Green Chamber, sponsored a bill that gave birth to Federal Polytechnic of Monguno. Borno North, as a matter of fact, remains for a decade without a single federal higher institution. But today, Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno has stood in the Green Chamber and sponsored a bill that gave birth to Federal Polytechnic of Monguno. As a leader, as a legislator, he has done well. And we are well aware of the financial assistance you have been rendering to our brothers and sisters who are schooling across the country. You are indeed helpful toward pursuing their academic careers. Thank you very much, Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno. I think Right Honorable Barrister Muhammad Tahir Monguno is a God-sent leader at the right time. Muhammad Tahir Monguno sponsored me personally, right from my undergraduate program to the professional level. So with this, I thank him for doing that, even though we are together with him in politics. But to your surprise, there is an indigene of Magumeri who studied oil and gas engineering in Cyprus, and he graduated with first class in his BSc. Barrister Muhammad Tahir Monguno in his office watching television and now realize under the headline, he now see an indigene of Borno State from Magumeri local government, Kanuri by tribe, Nigerian at the same time, graduated in Cyprus with a first class BSc. Barrister Muhammad Tahir Monguno now decided that this guy need to be sponsored to further his education. With this, Barrister Muhammad Tahir Monguno looked for the family of the engineer Ibrahim. He's a son of Magumeri local government. And then asked them to call Engineer Ibrahim in Cairo to now find out the total fee of MSc in that particular institution abroad. From there, the guy now went to the management of the institution and asked them for the fee. Then they now tell him it was 7.89 million naira. Barrister Muhammad Tahir Monguno now replied to the family, "Tell to your son that let him stay in the Cairo. From my own contribution, I will now pay for his MSc program to complete his MSc, because this guy is an asset, not only of Northern Borno, but an asset to Nigeria." Barrister Muhammad Tahir Monguno paid for the MSc program to that particular guy. This shows you that Barrister Muhammad Tahir Monguno have the zeal to carry everybody along. The interventions of Barrister Muhammad Tahir Monguno is not only complementing the remarkable feats of Professor Babagana Umara Zulum since assumption as governor of Borno State, but geared towards achieving the 25-year strategic development plan and 10 years transformational framework for the overall development of Borno State and humanity at large. Monguno, Marte and Nganzai have now been brightened with solar street lights, bringing an end to dark street and improving nightlife, as well as security of the environment for commercial activities. The dream of the good people of Northern Borno is more alive than ever owing to the powerful interventions and significant breakthrough of Barrister Muhammad Tahir Monguno, as the lawmaker leaves nothing to chance by ensuring the need and aspirations of his people are met. Our politics resonates with the wishes and aspirations of the people. Our politics is devoid of bourgeoisie interest. We are not going to play to the whims and caprices of bourgeoisie politics. Our politics is dictated by the wishes and aspirations of the proletariat, who are the hewers of wood and drawers of water and the vast majority of the people that brought us into power. The paradigm shift and boldness of Barrister Mohammed Tahir Monguno, according to technocrats and stakeholders of Northern Borno, is yielding unprecedented results in the lives of the people, describing Barrister MT Monguno as a symbol of hope, strength and progress of the people. No doubt, the name Barrister Mohammed Tahir Monguno will surely remain a household name in the annals of history of Northern Borno and Nigeria, owing to the lawmaker's indelible footprint in all facets of existence. Ande siyasa gaji gǝrantaramye nonye. Ande siyasa siri-siri kǝmtaye nonye. Ande siyasa do nya karza lenimiya gujanatǝme munuk nonye. Jamaso, ande siyasa ande noyena kuru shim kayena dǝ, nya jama nǝngi gǝnano, nya jama tuno-tuno, jamaro dane, kadunza gai, shimalonza cenne. Ande siyasa jiri adǝ shima nonye ya, siyasa gaji gǝrantaramye so, siyasa siri-siri kǝmtaye so, siyasa do nya karza lenimiya gujanatǝme munuk. Jamaso, awo nde diye ruwiya dǝn, appima gade gǝnyi, baranzǝ gumna lardǝ Borno ye, Shehu Ilme Bana Umara Zulum, coro ye cizǝ dazǝna, shimalo jamande cettin, kadunza zayin, dazǝ saiya kǝrinjin, lungu-lunguro gayin, kǝla kadiye pǝrjin, kǝla kǝngǝdiye pǝrjin, nguduwa dǝptojin, kǝnawa dǝptojin, ronzǝ cirina, jamande nankaro. Ande awo diye nadǝ ayima gade gǝnyi, awo shiye sidin dǝma ruye, ande jamandero awo diyen ma adǝ diyen. Sha banaro awo da diyen. Citulonzǝro koltuwata nankaro sha banaro awo da diyen. Sowadǝro jamaso, zauro nero kǝlle nduwalo askǝrngǝna. Kanuriyaye gulzana, shidǝ na wazǝna ro lejin ba, amma shimdǝ na wazǝna ya suri. Na lo kǝnde ndo adǝ, biya dinar nero ndǝpkǝ kinna wa wani waro lo ma isuwa. Ande Alaye dǝ, hal nde fal mbeyi, nduli mawanya, chunzo asoro wani. The veteran lawmaker, Barrister Mohammed Tahir Monguno, with humanitarian touch, is illuminating a ray of hope and sunshine to the brink of Northern Borno with exceptional life-changing projects that will stand the test of time. This is where we'll draw the curtains for the second verdict of Monguno's Diary. Do join me next time for another interesting and inspirational package. I remain your regular anchor, Umaru Yakubu Kirawa. Bye for now. Ga garkuwan matasa nan MT Monguno, ya bawa duk matasa aiki a Monguno. Shi ake kira bulldozer a Monguno, dan yayi mun gani bai guji jama'arsa ba.